Timote hnenih Paul cakuat pahnihnak bung 4 cang 1 in cang 22 a bung pumpi siarnak kan nei tlang pei. Mithi le minung an thuhla a ṭhentu Khrih Jesuh hmai le Pathian hmaiah a tanglam pawl hi tuah dingah napi in ka lo forh. Ziangahtile Khrih cu siangpahrang bangin uktu si dingah a ra sal ding. Curuangah Thuthang ṭha phuang aw, tikcu a rem khalah siseh, rem lo khalah phuang tengteng aw. An lungfiang dingin sim awla, kawk a ṭul ahcun kawk awla, forh a ṭul ahcun forh aw. Cule thinsau in zirh aw. Mi in a dikmi zirhnak kha thlun duh loin anmah ih duhnak sawn an thlun caan a ra thleng ding. Cule theih an duhmi lawng phuang dingah zirhtu saya tampi anmah ih hrangah an la ding. Thutak kha ngai duh nawn loin an dungtun ding ih a dik lomi thuanthu menmen sawn an ngai duh ding. Sikhalsehla nang cu ziangbangtuk hmun le tikcu khalah thusau ruat in uk awk thei zuam aw. Harnak tuar thei zuam awla Thuthang ṭha a phuangtu ih hnaṭuan kha ṭuan aw. Cule Pathian hnaṭuantu na si vekin na ṭuanvo kha kim tein ṭuan thluh aw. Kei cu raithawinak ih hlan ding ka si caan a kim thlang. Hi leilung nunnak hi ka tlansan caan a cu zo. Tlanzuamnak ah ka ti thei patawp in ka tlan zo. Tlanzuamnak a netnak tiang ka tlan zo ih ka zumnak khal thlauthla lo tein ka pom hnget zo. Atu cu ka Bawipa a dingmi thuṭhentu bawi in cuih ni ih i pek dingmi nehnak laksawng ka hrang ih in retsakmi in i hngak. Cuih laksawng cu dingnak sui lukhuh a si ih keimah ih hrang lawngah a si lo. Duhdawtnak thawn amah a langnak ding a hngaktu hmuahhmuah hrang khalah a si. Pumpak thucahmi. A cang thei tawkin ka hnenah rat cing zuam aw. Demas cu hi khawvel a duh sawn ruangah i tlansan ih Thesalonika khua ah a feh zo. Kresen cu Galati pengah a feh ih Titus cu Dalmatia pengah a feh. Luka lawng ka hnenah a um. Marka tla rak sawm awla ratpi ve awla, ratpi ve aw. Hnaṭuannak ah i bawm theitu a si. Tykhicus cu Efesa khua ah ka fehter. Na rat tikah Troas khua Karpas hnen ih ka taanmi ka kawrfual kha i rak phurh phah aw. Cabu pawl kha rak phur aw. Saphaw ih tuahmi cazual pawl kha hngilh hrimhrim hlah. Dar sertu Alexander in harsatnak tumpi i pek. Bawipa in a tuahnak vekin a rul leh ko ding. Nangmah khal ralring aw, ziangahtile anih cu kan Thuthang ṭha kha khih ngam ih a eltu a si. Thurelnak ih ka suah hmaisa bik ṭum ah zohman in in ṭanpi lo, an zate in in tlansan ṭheh a si. Annih cu Pathian in mawhthluk hai hram hlah seh. Asinain Pathian cu ka hnenah a um ih thazaang i pek. Curuangah ka Thuthang ṭha cu tlamtling zetin Jentail mi hmuahhmuah theih dingin ka sim ṭheh. Cule thihnak sungin ka luat a si. Bawipa cun siatnak hmuahhmuah lak ihsin i runsuak ding ih a vancung uknak sungah him tein i luhpi ding. Amah ih hnenah sunlawinak cu kumkhua in um camcin hram seh. Amen. Cibai buk netnak. Priscilla le Aquila le Onesiforas innsang pawl cibai ka buk hai si. Erastas cu Korin khua ah a um ih Trofimas cu a nat ruangah Miletas ah ka taan. Thlatang hlanah rat thei zuam aw. Eubulas, Pudens, Linus le Claudia in cibai an lo buk ih a dang Khristian unau pawl khal in cibai an lo buk. Bawipa cu na thlarau hnenah um hram seh. Pathian zaangfahnak cu nan zate ih hnenah um hram seh. Cathianghlim kan siarmi ngaitu zate hrangah a thar in Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.